Oni nevedia ani náš dátum narodenia. Nič. Den sklízení. Jak název nějakého filmu. Apokalyptický film Den sklízení. Asi sa jej ľúbi modrá. Tady ne. Dobrý deň. Se nebudu stapňovat, já nevím, co tam je. Tak tady máme Evropskou komisi. Tancujúcim krokom do historického mesta. Centra. Tak znova. Tancujúcim krokom do historického centra. Čurajícím chlapečkovi. Legenda hovorí, že keď zapozujete v rovnakej póze, tak nebudete mať do konca života problémy s močovým mechurom. Já takhle pozovat nebudu, já už mám zájem močáku dávno. Čurka? Oni ho buď přemlíkají. Čurka. Jestli to čurky. Dobrý den, vítejte u Atomia. Už mi neřeknete, že mám tady divné vlasy. Ty máš vždycky. Žusí, here classic. Já bych chtěla, aby to vypadalo, že žongluju. A ty už to stojíš do prdele. Do který? Do mojí ne, mě si kaka. Bramburka, sýreček. Ten další. Na kole. Na kole, áno. Vlastne pre mojich sledujúcich na bicykli. Jedeme k moři a pak jedeme do Bruk. JJ! Thank you. A ven. Miestnych turistov sme sa pýtali, ako sa im dnešné počasie páči. Nádhera, kdyby bylo jenom o pár stupňů víc, už se spálím. Tu sa nachádza najdlhšia pobrežná električková trať. Tu môžete vidieť električkovú trať. Bříšku. Zatím dobrý, protože mám baterku. Ve stanici. A musel si sednout, i když jdeme 4 minuty. Tento výlet je plný prvotín. Prvýkrát som išiel z letiska, kde mi rozumejú, aj ako Slovákovi. Prvýkrát som si objednal steak a prvýkrát som na blšáku. Tieto prepeličky dve môžeme skúsiť zjednávať. Prepeličky. Aha, já jsem myslela, že musíš tady. Five? Thank you. Som čakal väčšiu drámu. Já taky. Tak máme krávu.